Ohin loron, loron Sesta-feira Santa, ha'u ho kolega na'in-rua, hamutuk ho madre timoroan na'in-rua, ami na'in-haat partisipa misa iha Igreja Wadi, igreja iha sidade. Ema lokál Aboríjene nian, iha ne'ebé sarani sira ne'ebé mak partisipa hanesan hein hela ne'e atu komesa tuir misa tuku 5 orsida. Sira mai ho roupa ka hatais ne'ebé mak simples, ne'ebé maka asiste nu'udar roupa ne'ebé uza loroloron nian. Ferik sira uza roupa modelu sa'e hanesan daster, uza xinelus no katuas sira uza mós xinelus, ida tuur hela ne'e nu'udar akólitus, orsida ajuda misa. Sira tuur iha igreja oin iha ne'ebé orsida misa sei hahú. Ha'u konversa ho katuas akólitus ne'e katak sira mai tuir misa ho buat ne'ebé mak sira iha, lori ka uza buat ne'ebé mak sira iha. Tanba sira fiar katak buat ne'ebé mundu nian, rai ba mundu nian, buat ne'ebé Maromak nian, sira lori ba Maromak nian. Buat ne'ebé Maromak nian maka sira lori sira-nia fé, sira-nia fiar iha Maromak. Ida-ne'e maka nu'udar argumentu ne'ebé mak nia fó, bainhira husu dehan katak misa iha ne'e simples de'it hanesan ne'e, kompara ho misa iha ami-nia fatin iha Timor-Leste.